YouTube y Twitter. Estamos aquí reunidos para bendecir esta fogata en el nombre del Padre, del Hijo. Moisés, qué chucho. Moisés. Agradecemos a Coco por su vara. Palito chiquitito. Queremos bendecir esta fogata en el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Quémate, palo. Y tranquilos que Coco no va a tomar. Tiene una cámara de vigilancia ahí arriba. Cualquier cosa se la lanzan de una. Le agarran a... Tienen piedras ahí arriba. Le tiran zapatos. Tienen bombas molotov. Tampoco. No hay mucho. Ahí, préstame. Se ve oscuro. Sí, lo sé. Pero dice